Ke o dumedisa ngwaneso ka lebitso le matla la Morena wa Jesu Kriste. Ke tswela pele ka thuto ya rona go mareka ka jibulena re nka mareka kgaola le shuleletse mo temana mashoma 2 ho isa temana ya mashoma 2 ya mtsetsheletseng ha re ke ba ke ba le hajena go sasa ha ba feta ba bona sefate sela sa feiye se omeletse hohle ho qala ka metso ya ba Petrus o elellwa a re ho yena Rabi bona sefate sa feiye seo se rohakileng se omeletse Jesu a araba re ho bona le be ditumelo ho Modimo hobane ka nnete ke re ho lona e mong le mong ya ka reng ho thaba ena tloha o itielele lewatleng a sa bela le pileng ya hae ampa dumela ho ba tseo a di bolelang di ka etswa o tla etswa tsona ka baka leo ke re ho lona se seng le se seng seo le se kopang ka thapelo dumelang ho ba le se bone mme se tla ba ho lona mme ha le ema le rapela e ne re ha le na le taba le mong le mo tshwarele hore le yena ntata lona ya mahodimo a le tshwarele ditlolo tsa lona hobane e ka re ha le sa tshwarele ba bang ntata lona ke a le tshwarela ditlolo tsa lona palo ya lentswe e fela ha kana morena e hlonolofatse ka Kriste morena wa rona amen moye motle o tla hopola hore thutong ya ka e nngwe e fetileng e ileng ka etsa ke emeleng ke ruta ka sefate sa feiye Jesu seo Jesu a ileng a se rohaka ho ya ka moo Petrus a bolelang ka teng o lemoha hore temana ya mashome 22 mo e hlaha e re Jesu a re le be le tumelo ho Modimo le be le tumelo ho Modimo sena seo Jesu a se buang se kena ka pele haholo ka morao hore Petrus a howe a khotse ebe o re Rabi bona sefate sela sa feiye seo se rohakileng se omeletse ho tloha wa tswa mesong taba tsena ngwaneso ha di latelane ka tshobotsi eo wa bona hore mane Jesu go le be le tumelo Petrus ka mona ona bua ka taba ya sefate sefate se ntseng se se omella mona mo Jesu a re bolelang a buang a re le be le tumelo ha se taba ile nngwe le ya sefate sa feiye hape o tla hlokomela hore thuto ena ya mareka thuto ena eo Jesu Kriste a etsang e re fumana ho mareka temaneng ya mashome 2 ho isa temaneng ya mashome 25 ha ya etswa ka nako ile nngwe le sebakeng se le seng e entswe ka dinako tse fapaneng le sebakeng ka dinako tsa tshwaneng le ha o le jwalo dintho tsona tseo di tshwere moko o le mong di tshwere moko taba o le mong mme moko taba o ke hore tshepo le tumelo di lokela hore di hlongwe ho Modimo dithapelo tsa batho ba rapelang di nyolohe tumelong ho ya ho Modimo mantswe a reng le be le tumelo ke ntho e le nngwe le hore dumelang ho ba le tumelo e hlile ke ho dumela mme ho dumela ke ho beha tshepo ya hao ka ho tia ho seo motho eo a se dumelang kapa a se behang pele hae hore ke sona se ke se tshepileng haeba motho ena o tshepile motho o dumela ho motho eo ka ho yena motho eo haeba mona mareka yena o bua ka hore batho ba behe tumelo ya bona ho Modimo ke kopa re tle re temana ka temana ha re nke yana temana ya mashome 22 e reng Jesu a araba re ho bona le be le tumelo ho Modimo ke kopa hore
re arole ntlha ena ka seo sa utlwisisa le be le tumelo ho Modimo. Bibele e le lentswe la Modimo e beha mabaka a ka bang mabedi ao ka ona re lokelang hore re be le tumelo ho Modimo. La pele ke hore Bibele e tshwere ditaba tsa hore Modimo wa re rata, o bile o re ratile le pele le rona re ka ra itseba re so itsebe ebile re so tsebe le yena Modimo ka lebaka la lerato leo la hae ho rona, ebile o labalabela hore etsetsa hohle kapa sohle seo re se hlokang, e le mmupi wa rona, e le monga rona, o tseba le seo se hlokang. Ha motho o bala ho Luka kgaolo yana ya 12 temana 32 ho utlwala moo Jesu a reng mohlatswana se tshabe hobane ho kgahlile Modimo, ho kgahlile ntatalona ho lefa mmuso. Taba bobedi e re ithutang yona le be le tumelo ho Modimo. Modimo o na le hona ho re etsetsa hobane ha haellwe ke letho. Mme taba eo e boela e tiiswa ke Luka kgaolong ya 12 temana ya 28 ha re mme jwale re ka ha Modimo o apesa jwalo jwang ba naheng bo leng teng ka jeno, mme ho sasane bo se bo tla lahlelwa seboping na haholo o keke wa le apesa lona batho ba tumelo nyenyane. Jwale ha ke re buile ka taba ya le be le tumelo ho Modimo. Jwale ke tla hana tabeng ena jwale ho Modimo le be le tumelo ho Modimo. Batla re shebe tabeng ho Modimo. Temana ena e bontsha moo hantle tumelo ya rona re le batho e lokelang hore e hlongwe hona teng. Ke hobane ho ka etsa lebe batho ba ka beha tumelo ya bona ba e dutse maruong a bona, e dutse mesebetsing ya bona, e dutse ho atleheng ha bona, e dutse bathong, empa Jesu re ba beha tumelo ya bona ho Modimo, e le hore ba tle ba se ba qetella ba beha tumelo ya bona ho batho kapa ho mesebetsi kapa dintho tse ding tse ba nang le tsona. Pesaleme ya 118 temana ya 8 le ya 9 moo re mo Pesaleme hore ke rata ho boloka dikomelo tsa hao, o seke wa ntlohella ruri. O ntsa bua ka Modimo, ke rata ho boloka dikomelo tsa hao, o seke wa ntlohella ruri. Mohlankana o tla hlwekisa metsamao ya hae jwang? Ke ha a e ela hloko ka ho e bapisa le lentswe la hao. Ditaba tsena tse ntse di re hao la hao ho bolela yena Modimo. Ke ha mohlankana a ka tseba ho atleha ha fela ka beha ditaba tsa hae a di hloma ho Modimo. Ha re temaneng ya 23 e leng ho Mareka kgaolo ya 12 hobane ka nnete ke re ho lona e mong le mong ya ka reng ho thaba ena tloha o itihele lewatleng a sa belaele pelong ya hae, ampa a dumela hoba tseo a di bolelang di ka etswa, o tla etsetswa tsona. Ke kgolwa o sa hopola ngwaneso hore ke la ka bolela mona qalong harenyana mona o sa le qalong hore thutong ena ke reng Jesu o na a ruta ka tumelo ha ho bonahale e entswe ka nako e le nngwe le sebakeng se le seng. Temana ena e sentse lona mohlala wa taba yona eo. Hona mona ho bonahala thaba e neng e hlile e bonwa e le teng, jwalo ka ha re thaba ena ba ka reng ho thaba ena e hle ho nona le thaba e neng e bonwa, e ne e bonwa ke Morena Jesu, ebile e bonwa le ke barutwa ba hae. Ke ena e hlile taba ena ho le ka hore ke thaba ya mehlware. Thaba eo ya mehlware e shebana ha e le hodimo mane ho yona, ha o le ralleng ho yona hle o bona lewatle le na le shweleng, Dead Sea, o bona lewatle le
mme o na lekanya hore thaba ena ha le na le tumelo e ka re thaba ena e tlohe ha o tloha e tlohe e tla ya ebe o wela lewatleng mane moo wena o bonang teng o na etsa mohlala wa taba eo empa hantle o na sa bue ka thaba yona ena ka bo yona o na sa bue ka thaba ena eo le eo bana ba le ho yona e thaba ya mehlware empa o na tibisa thuto ya hae ho barutuwa ba hae e le hore ba be le boemo bo ka re kgona hore ba arabe potso e ka reng nna e le ka nnete le dumela ho Modimo nna le fela le motshepa wa utlwa hore taba tsena ke thuto ya Morena Jesu mokgwa a neng a ruta ka teng nna o fela le motshepa e le ka nnete e le moo a lebeletseng hore motho ya tla araba o tla re ke a dumela ho Morena Modimo ke a motshepa ebe jwale yena o tla re ha o fela o dumela o tla etsa tse kgolo tse molemo tse leng ho le ka ngwe hore di ke tsa etsahala ka tumelo eo fela ka tumelo eo o tla etsa tse kgolo tseo ho nong ke wa dumela hore ntho tsena di ka etsahala ka tumelo eo o tla suthisa dikidibitla tse kgolo jwalo ka dithaba dintho tse imelang batho jwalo ka dithaba tse a halefa ehlile ho hang ha o pele kgutshwane nna dintho tse kang tseo ke ntho tse ka sweethang ha o na le tumelo dintho tseno di ka sweethiswa ke dithaba tse ka sweethang ya ba di lo wela kwana lewatleng motho e mare na ho thwe nna ke tshwarele nka tshwarela motho jwang ya ntseng a hulanya lebitso la ka hampe di reitseng ke mo tshwarela jwang ha le jwalo ntho tsona tseo ke dithaba tseo e ka reng ha o na le tumelo ya ba o re di tlohe di suthele di ka suthela kwana tsa wela lewatleng ho etella pele motho yao ho hlakileng hore ha batle hore a ka bitswa kapa a dumela ho Morena Jesu Kriste jwale o tshwantse ho etsa dintho eo ka bjona ke thaba yona eo ha o na le tumelo o ka bona e sutha e lo wela kwana motho e mong hore jwale na ho thwe nna ke nne ke bososele ke thaba jwang ha ke kula ke bile ke kulelwa wena mmoloki wena mohi le wena moruti wa Yesu le wena mmoledi le wena mametseng thuto ena o reng se thata wena o dumelang hore ntho e thata ke a etsahala wa tsewa ha o dumela ho Modimo ntho yana eo e tla etsahala motho ya nang le tumelo ha a rapela o tlalwa ke matla a tswang ho Modimo ha a rapela Modimo o theolela ho yena matla a tswang ho yena motho eo ha a rapela ka tumelo o tshwanela se ke a siya ka morao ho sebetsa ha tumelo tumelo ha se ntho dintho tseo batho ba reng ke tsa sutha ka tumelo ha o fela o dumela o tla kgona ho di suthisa di tla o mamela di suthe motho e mong a ka nna a leka a teka mabaka a re na Morena Jesu ntho tse kang tse na le tsona di ka ameha moo jwalo ka mohlala re ebe taba pele ho hlola boemo ba bopelo bofelwa pelwana ebe motho o kwata ka pele o sentse le e tshwantse hore e tsamaye le mosebetsi tumelo e tshwantse re be mmoho le mosebetsi ho ke ho nepahala ngwaneso ha ngwana e mong a ka re nna lapeng la heso ho a rapelwa ho bina difela ho tshwara thapela mantsiu a mang le a mang ho bala bebele tsatsing le leng mme jwale ka lebaka leo ha ke sa hlokahala hore ke ne ke bale dibuka tsa ka tsa sekolong ngwana eo o tla ba fusa ho lokela hore hona ha ntse a etsa jwalo a bile a dumela ho Morena Modimo hona a tsa rapela jwalo le ka mona a tshwara dibuka tsa hae jwale a kgolwa ho Morena Modimo
mme tumelo ena e tshwanetse ho tsamaya le mosebetsi hona bo a leng a o etsang. Ha re temaneng ya 24 ka baka leo ke re ho lona, se seng le se seng seo le se kopang ka thapelo, dumelang ho ba le se bone, mme se tla ba ho lona. Ha re ye re nke re ya wa go le taba ena, se seng le se seng seo le se kopang ka thapelo. Mona ho bolela hore se seng le se seng se molemo se motho a se kopang o tla etsetswa sona, hobane Modimo o tla arabela ho seo a se hlokang. O tla arabela ho seo a se hlokang. Modimo ke yena ya tsebang tsohle tseo re di hlokang. Modimo ke yena ha re rapela ka mehla, ho lokela hore re mo rapele ka lebitso la Jesu Kriste, hobane Morena Modimo ka Jesu Kriste ehlile o tla re etsetsa dintho tseo re di hlokang. Ha o bala ho Johane kgaolo 16 temana 23 karolo ena ya bobedi ya temana eo, o re ntho tsohle tseo le tla di qela ka ho ntate ka lebitso la ka, o tla lefa tsona. Ke Jesu moo o re diqelo tsa rona re di etse ka lebitso la ke hona moo di tla etsahala teng. Temaneng ya 24 hona kgaolong ena 16 ho Johane, Jesu o re ho fihlela jwale ha le so ho kope letho ka lebitso la ka. Re buile ka taba ya se seng le se seng seo le se kopang ka thapelo, jwale o re dumelang ho ba le se bone, mme se tla ba ho lona. Hona ke tiiso ngwaneso, hona ke tiiso hore re tla se fumana seo re se kopang, hobane Modimo ka sebele sa hae e le yena ya re fang. O tla re fa, o re fa hobane o lerato, o a re rata hantlentle. Ka lebaka la lerato leo o re fa le pele re ka ra kopa. Sheba ho Yesaya kgaolo 65 temana 24 mono o tiisa taba ena ka sebopeho sena, hore e tla re ba iso hoe ke tla be se ke ba arabile, e tla re ba sa bolela tla be ke se ke utlwile. Thapelo ha se ho sotha Modimo letsoho, empa ke ho teka ditaba tsa rona ho Modimo ya lerato, ya seng a bile a tseba seo re se hlokang. Thapelo e ntle e ka ba tjena, ha ke etsa mohlala, e ka ba thapelo e tjena, thapelo e nngwe e ntle. Modimo ke a dumela hore o sontse o theola mehauhelo ya hao hodima ho rona. Re a leboha, kapa ke a leboha ke hona hobane ruri o tseba seo ke se hlokang. Ngwaneso ke kopa hore thuto ya rona ka tseo lena e emise mona, re tla re iqetela ha jwale ka ho nka temana ya 25 moo re tla titibisa kepa ya rona hona teng. Ka nnete ntumelle ke felle mona ka jeno, ke qete thuto e latelang ka nako e tlang. Ha ke rate ho thuto ya rona e be telele e re nang le yona, o tlo se ke wa eba ditsebe. Kgotso ya Morena Modimo e be le wena.